zandry avy ahelydy malona fô misy raha tiako koragny aminao ke mangala dabli mantera ke alevonogno tsara zaho zokina magnanatra ana ka tandrigneso tsara fô mety mahasoanao zandry ialany fomba tsy nanjary nahazatra amblahoagny fô leran'zao za anoavinao azavariagna mirendrarendra tsisy dikany fô na tsy mahay zaza fô mahay maventy hitondra tokatragno hananjanaka nanjafy olohany mpianakaviagnanao atsoatsy ke maaiza mamindra marigny fô tsisy ologno tonga lafatra na za mpagnanatra aza ndraindraiky mbô mety osy lafaka fô anatra tsy natahoan'olon-dratsy kay managna didy zaho zokina agnanatra na ialana alfahagna fô na tsy haditry mandilitra lay mpagnanatra ke tsarovy tanora ratsy fiary antitry mandramoron-dala lay vohologno tsara zany Sao tavela, sao anao lozany omby miaka niany mety afaliagna aravoany miaraka amin'ny papa ake koa i mama mavita tambitamby mandeha koa goûté atao zay masoa anao andaniagna vola be nef niany fogna vitanay miamaraigny akagny io mbola tie masoandro mpisaka didinganafa koa zany fotoagnana metra rendrarendra tsy lany sao de tolla hoe toka lava io matafa venirapotika fa faniriagna io vofafa talenta ratsy ala voavinao amboara tsara iaraha malala fa fiaignana tsy misary adala mamitadray mandreny zany aza tao fianaragna tao de izy itsodrananao fa za isolo tegna ny fram masoanao fan tandrinesa ely soanao fan mandimia ely fa ny namagnatsy fitery tsara sambolisa treo anao ka veranjara fa satanao igny amblay fa mamagnana ko zokinao zampidapitsangana magnova azafady fa fiaignana tsy resy tsy miady fa aza vily lalagna osandady azonao zegny anjaranao misaigny anjaranao misaigny Zandria natao an lativasy ty ilalony voalohany zay vao mpankafy ia tsy hoe za olo-kendry mato mananatra raha misy ny tsara vitako ta afo sofianatre tiany la mato anarina tsarovy aza midaladala fanapitro mba tsy njovy be sandry lave de andikalalana tandre malesy dadalatsy fanjakana ty fiainany ty malama fafinaretany nofo ambadiko satana tsy tiako la overy de aleko miteny ombenombieny amiko lasarbity manatsainy la io ka mba maaiza misafidy zandre ekeko hoe berefy sy ny ditra kopela zay ny anaina didy vita ny anaina didy vita